Hola, learning Spanish, Spanish lessons. Animales de la granja y colores. Hola amigos, hoy vamos a aprender sobre los animales de la granja y los colores en español. Vaca. La vaca es blanca y negra. Pato. El pato es marrón y verde. Oveja. La oveja es blanca. Burro. El burro es gris. Caballo. El caballo es negro. Cerdito. El cerdito es rosa. Gallina y pollito. La gallina es marrón. El pollito es amarillo. Hello, I am a friend of your brother. Really? Los patos son amigos. Hasta pronto, amigos.